Horas madihamu amanami dohot inanami nah hinahulongan di bagasan Kristus Yesus tu hatai. Pacupai tamu sa di program sulu-sulu do hatam. Imana penatupan dari bagai penginjilan jilafai manang sedang bertanauli tu Indonesia. Apa pendeta huntal manalu giot patariason hatane debata tuhamu. Alani jumulu mahita martangiang. Maulay ate madiho ali debata nami debata jahuba di bagasan o bason. Siya labudo pihami diliak kuali Tuhan ubege hatami. Huboto hami do jalatung huhapur hami. Yang guhatami hati kosan hati goran jalatungguk huasom doi. Sudi hami na persia jalan majalu hatami taruli do sian pasupasum. Atong hatahom maamang hatami asa hubege hupeyop jala hu ulahu kami di bagasan Kristus Yesus martangiang hami tuho. Amen. Damandainang iya hatani debata naboy bigiota pausorot ta derohata imana nienet sian Pesalmen 42 ayat 6 sonom ma didok disi. Buasa sa tukiho alitudikku. Jala buasa serusak ho di bagasanau. Hapo si madebata. Ai sanya pujokku dope ibana. Hatuau ni bohiku jala debataku. Marhite hatani debata di bagasan hati haon. Iman apa yang ngotok kita manusoy hita, mangalion gogo di hita, asa unang be tuki rohatta, asa unang be rusak rohatta. Hata rusak, lapatan na marsak manang magopok. Gulang do halak di tikion, gabe marsak, magopo rohana, tuki rohana. Nian, buay berengot ta doy. Tumasa meragam tutu alasan. Buay mabantuki manang rusak rohanya kahalak. Marbustir mai alani situasi dot kondisi. Olo desi batata he perbekasan na ala kapangalahon ni dakdanak. Nasing alani parhepengon. Nasing muse olo adong akanamasa isarana harugion. Dohot akaparsahito pe di parngoluan sigano pari. Alesongon hita na persieto debata dang di halomoh debata hita martukini roha. Balik sa tahe asa manyak kita madok moliate tu debata tung aha penamasa dingolutta ay ido di halomohon ibana. Alanido marhiti hatani debata disosoy hita na parjolo ima asa tahaposi debata. Tahaposi debata siya nasarohatta tung aha penamasa di pangulumit ni ngolutta. Adong las ni roha, tahaposi debata. Adong parutungan, tahaposi debata. Adong peharugian, manang sipata parsahiton, manang pangujunan, totong itahaposi debata. Lamu adong sitaonon, lamu tapagomos marhaposan tu debata. Yang go debatai para holong roha tung pepertibion mu bauba alai ibana debatatai tung naso olo muba rodi saliling ni lelengna hatana ipe dangolo muba dangolo mose
rodi saliling ni lilingna. Malos pe akabunga, koring pe akaduhut, alay yang gua hatani debata na solomuba rodi saliling ni lilingna. Ido alana patut do hita makaposi debata dohot hatana asa margugo hita di saluhut panggulmit ning ulutta. Napadua homusya di ayaton ima asa ita puji ibana. Aha penamasa toktong ita puji debata. Ido di halomohon ibana. Debatado hatuaon ni bohita. Ibana do pangosad data. Udung-udung ta. Partano batuatta. Pangalualuat ta. Jala marhite ibana laos Jesusido ale-ale na sumurung dihita. Tung gabi dohonot tama nagabi tarikonot ni ibana hita manang gabi tu bumari pikirat ta napasubon na hita songoni buti dang haulongan na dang songoni damang dainang yang go debata tung di boto ibana do jala tunggok holong do ibana ditatap ibana do hita jala di parrohahon dihaholongi do hita siyan nasa rohana atong patut mahita tutu makaposi debata mamuji debata songon ibana hatuaon dibohitta. Asamanian guklas ni roha hita dohot guk puji-pujian to debata disaluhut panggulmit ning ulutta. Amen. Martang yang mahita. Mauli ate mariho ali debata nami siala tung disosoyo hami. Asa unang behami martukini roha alai makaposiho jala mamujiho tung aha penamasa dingulu nami. Pos roha nami tuho ale debata nami. Naguk do pangrupiyammu dohot pasupasum dibalik ni akahape namasa dingulu nami. Di bagasan Kristus Yesus martangiang jala mandok mauliate hami tuho. Amin. Mauliate marihamu naman dainang sila nang sikop di bigahamuna hata ni debata di tikyon. Sape to napasupay tamu se di minggu nanangro. Tuhan Yesus ma mamas-masuhita sa luhut na.